Per tge vai en la reforma da la prevenziun per la vegliadetgna 2020? Tgi che pensiunà na survegn normalmain nagina paja pli. Per ch'ins haja suenter la pensiun tuttina avunda daners per viver, datti ina prevenziun per la vegliadetgna. Las expensas per la prevenziun per la vegliadetgna creschan pli fitg che las entradas. Quai ha tranter auter ils suandants motivs. D'ina vart crescha l'aspectativa da vita. Ils umans che vivan en Svizra vegnan adina pli vegls e retiran perquai pli ditg ina renta. Da l'autra vart vegnan ils proxims onns pensiunadas particularmain bleras persunas. Perquai retiran adina dapli umans ina renta. Per segirar finanzialmain uschè ditg sco pussaivel la prevenziun per la vegliadetgna ha il parlament decidì la refuorma Prevenziun per la vegliadetgna 2020. Tge sa midass, sche la refuorma Prevenziun per la vegliadetgna 2020 vegn acceptada, sa midan differents secturs da la prevenziun per la vegliadetgna. Per persunas ch'èn oz gia pensiunadas n'han questas midadas naginas consequenzas. Las pli importantas midadas èn las suandantas. Oz van las dunnas en pensiun cun 64 onns, ils umens pir cun 65. A partir dal 2021 vala la vegliadetgna da pensiun 65 per tuts. Persunas activas en ina professiun pon dentant tscherner pli flexiblamain en tge vegliadetgna ch'ellas vulan ir en pensiun. Quai ha consequenzas per l'autezza da la renta. Tgi che sa lascha pensiunar avant 65 survegn ina renta pli bassa. Tgi che sa lascha pensiunar suenter 65 survegn ina renta pli auta. En l'AVS culan ultra da quai dapli daners. L'AVS survegn ina summa pli auta da las entradas da la taglia sin la plivalur d'enfin ussa. Ultra da quai s'augmenta la taglia sin la plivalur a partir dal 2021 per 0,3% sin 8,3%. Las entradas supplementaras tras l'augment survegn l'AVS. Ultra da quai s'augmenta la contribuziun da l'AVS a partir dal 2025 sin 8,7%. La contribuziun supplementara pajan mintgamai per la mesadad ils lavurants ed ils patruns. La calculaziun da la renta da la cassa da pensiun sa mida. La tariffa da conversiun vegn sbassada. A partir dal 2022 importa ella 6%. Uschia sa reduceschan las rentas da la cassa da pensiun. Per che la renta totala da la prevenziun per la vegliadetgna restia pli u main tuttina auta, creschan las rentas da l'AVS a partir dal 2019 per 70 francs il mais. Ultra da quai duain mesiras procurar ch'ins paja durant la vita professiunala dapli daners en la cassa da pensiun. Tgenins èn ils arguments dals aderents? Cun la prevenziun per la vegliadetgna 2020 restan las rentas actualas e futuras tuttina autas. Senza la reforma sto l'AVS far quint il proxim decenni cun gronds deficits. Ils daners en la cassa da pensiun, spargnads da las persunas activas en ina professiun, van oz adina dapli als pensiunats. Cun la reforma vegn quai reducì. Tgenins èn ils arguments dals adversaris? Forma ston las dunnas lavurar in onn pli ditg. Quai è inacceptabel ed i na dat betg in bun motiv per quai. Er ils pensiunats dad oz cumbattan cun custs adina pli auts. Els na gida la reforma dentant betg. La reforma na garantescha betg ch'ils pensiunats futurs survegnan ina renta tuttina auta sco ils pensiunats dad oz. Las ulteriuras midadas da la reforma e perche che ti has in tes cedel da votar duas dumondas davart quest project da votaziun chattas ti sin easyvote.ch/av 2020.